Sa headlines kan mga barata, pagbabaha sa siyudad kang Naga day masusolusyonan sa laog sa laning magdamlag. Mga maestra kang duwang estudyante sa barangay Kararayan, siyudad kang Naga na nasulo. Sobra ang pangihinayang sa mga biktima. Camarines Norte Police Provincial Office may bagong PNP Provincial Director. Camarines Norte State College saro ng universidad. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Makusog na uran kang nakalis na Sabado nagresulta kang paglangkaw kan tubig sa tinampo sa may Central Business District 1. Pagtao subuoting solusyon sa pagbabaha sa syudad ning Naga, dai madadara sa overnight, sabi ni Mayor Leni Robredo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Makusog na uran na may kasabay na duros ang buminagsak sa siyudad kang Naga kang nakalis na Sabadong hapon. Ini man ang rason kung tanuta naglangkaw subot ang tubig sa may Central Business District 1 kang siyudad. Ang sitwasyon na ini ang nakaabot man tulos sa karaman ni Mayor Leni Robredo. Liwat man kaining ipinaliwanag ang sitwasyon ka mga drainage o agihan kang tubig sa may parte kang Barangay Triangulo, Lerma asin Panganiban Tribe. Ang SM kaya garo may dam effect. Ang SM baga panganiban sa one side, diversion sa other side. Tapos may release. Ang dapat sana portion kang SM puun dyan sa may Coliseum, paduman sa may Lerma, dapat maula yan sa Panganiban. Pero di yan nakakaula sa Panganiban dahil ang PNR habo magpaagi sa to. Walang release. So, gapos yan nag-aagi digdi sa diversion. Ang problema sa diversion, si mga dati niyang luwasan, nagkasarulata na. So, di na kaya kang diversion ang gabos. Dapat sana may ma-divert ka sa Panganiban. Ngunyan, nagtuga sa to si Sec Vince, ipa-follow up kapag abot niya, nasinda na ang bahala mag-settle with PNR. Natugutan kita na si drainage sa SM, i-connect sa drainage sa Panganiban. Pag nangyari yan, gulpi si maiis. Pero ang drainage mismo sa Panganiban may problema. Ang problema kang drainage sa Kamaligan, piglaog yan na Councilor Aris. Hararumon. Nagpara-video siya sa laog. Hararumon. Pero siging daw hararumon, sige ang baha sa may INC. Dahil pagpaduman siya sa Panganiban Bridge, pasakat ang tinampo. Ang drainage, pasakat man. So kung kanindo, nagbabackflow. Di ba dapat pababa siya? So pag nagbabaha, di siya nakakaluwas sa Bicol, sa Naga River dahil nabalik girare siya. Liwat man nanutarang kang alkalde ang mga basurang nakakabara sa mga drainage kan syudad. Pag may nasisitar na residentes, nagtuturok doan subot kung sa inhali ang basura sa mga creek. Nagpararilinig ang Suamo dahil ontok linig, si CEO naglilinig man, Enro naglilinig, sige man girari ang basura. Pero pag nagsita ka, nagtuturok-duan. So ang tukdo ka itong pigsisita mo, bako yan hali yan sa luwas kang barangay ni. Mientras tanto, ang pagtausubot ng solusyon sa pagbabaha sa loob kan siyudad kang Naga ang daiman makakaya sa loob sana ni magdamlag o overnight. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ipinaliwanag pa ni Mayor Leni Robredo na ang 100 milliliters na uran ang siyertong mapabaha sa nagkapirang lugar sa syudad ning Naga. Alagad kung pagkatapos kang uran mawara man tulos ang tubig, but sabihon marhay ang drainage system. Alagad kung pagkatapos kang uran yaon pa ang tubig, digdi may problema ang drainage. Kung kaya, kaipuhan tulos ining i-report. Ang problema kang drainage sa Kamaligan, piglaog yan na Councilor Aris. Hararumon. Nagpara-video siya sa laog. Hararumon. Pero siging daw hararumon, sige ang baha sa may INC. Dahil pagpaduman siya sa Panganiban Bridge, pasakat ang tinampo. Ang drainage, pasakat man. So kung kanindo, nagbabackflow. Di ba dapat pababa siya? So pag nagbabaha, di siya nakakaluwas sa Bicol, sa Naga River dahil nabalik girare siya. So ngunyan, ang report sa tukang DPWH, pigla lang kawaninda, ini yung irarom, digdi sa may INC.
Sa ibang issue, daina basta-basta masuspender ning klase ang lokal na gobyerno kan Naga kung igwama ning mga pag-uuran. Susugi Mayor Leni Robredo, maski subuot may maanggot sa sainda, daina sinda basta-basta masuspender ning laog sa eskwelahan kung bako talagang grabe ang pag-uuran. Nakatalaan man hagadon kan lokal na gobyerno kang Naga kay Mr. Mike Padua ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sa ngunyan, kaipuan na subuot ipasiguro kan mga estudyante ang payong asin kapote. Dahil may karalasihan na, nag-ulay na kami kang DepEd. Digdi ka isa to, pag nag-uuran-uran lang, gusto kan mga magurang mag-cancel ng klase, data na yung gigibuhon. Ano? Data na yung gigibuhon dahil kadakol kitang no class days. Naapektuhan si kalidad kang pagtukdo. Kang kita baga nagdadarakula pa man, nagpaparayong mambaga, saka nagre-raincoat. Ano? Ngunyan, habo na. Ngunyan, pag nag-uran, ang magurang, anggot na sa syudad, kadai pa nagka-cancel. So, ngunyan, dawa po kamo maanggot. Di kita maka-cancel. Unless, grabe talaga si uran. Pero ikaw mga lugar na di grabe sa iba, pero sa inda grabe, ang urulay mo na ng DepEd, case to case, i-excuse na lang si Aki na di magpirit maglaog. Pero iyan, di mag-asa na pag may uran-uran makancel. Sa ibang barata, mga naka-star sa Barangay Kararayan, Siyudad ning Naga na may illegal na koneksyon ng linya ng kuryente, pinagmomonitor kan barangay. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Istriktong pinagmomonitor ng kunyan kang Barangay Kararayan, Siyudad ng Naga ang mga iligal na nagkakabit sa poste ng linya ng kuryente. Huli may mga nagkakapirang harong kaya sa nasabing lugar ang direktang nakakabit sa poste kan kuryente dawa mayong sa diring kontador. Ang bagay na ini ang nakaabot naman sa opisina ni Barangay Kapitan Rodrigo Agravante. Sa Tuis Kararayan, may mga nagkakasulit, kung may mga nagsasabit pa. Siguro po, ngunyan po, likayanta na po yan, yung ang minsan nagkakaw sa ating kakasulo. Maglaban lang itong parehas. Sa runganay po si ni Mayora Sugma, hindi po sa barangay, na ito mga nakakonekta sa poste na ginagalit sa kontador. Sana maging patas po kita. Ang mga na-monitor kang barangay na iligal na nagtatakod sa linya kang kuryente, ang kinakaulay mo na kang barangay officials ang testauanin magkakanigong pinalidad. Kadaklan na lugar sa Kararayan na nagagamit ng iligal na kuryente, iyo si mga nasa Urban, Palmera, Liberty as in San Rafael. Pakiuli kang kapitan da isubuot maggamit ng iligal na koneksyon na saro sa nagiging kausakan kasulo, imbis mag-agi subuot sa tamang proseso. Maging leksyon subuot ang nangyaring kasulo sa Salonggigi, Kararayan kung saan electrical wiring o short circuit ang nahihiling nakaw sa kaini. Lemon parehas, ma'am. Igo na sabi mo. Igo sa Urban, Almera, igo sa Liberty, igo sa San Rafael. Kaya lang po, naiili po yan pag makabit ang electrician, yung na pinapaabot po sa kuya. Kinakaulay ko siya na pag nada ko po yung kaso, may mga multa baga po yan. Pwede siya na ikabitan. Mabago siya apply, ibang pangalan para maka-applyan. Mientras tanto, planong bugtakang kontador kang kaso rekodos ang gabos ng mga streetlights sa gilid kang tinampo. Ini para sa accurate billing as in monitoring kang konsumo sa kuryente. Alagad, madadagdagan subuot ang konsumo kang barangay sa kuryente. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, inako kang Barangay Kararayan, Siyudad ng Naga na maluya ang bulos kan tubig sa saindang lugar. May mga oras man sa parte kang Zone 3 as in Zone 4 ang mayo subuot ning bulos ning tubig. Sigun kay Kapitan Rodrigo Agravante, direkta niya ining ipinaabot kay MNWD General Manager Jun Mongoso para maaksyonan ang nasabing problema. Talaga may pagiging maluwag sa Muya. Zone 3, proper, Zone 3, Salonggigi, Zone 2 proper, medyo maluwag lang. Minsan po, pigdirekta ako na si Sir Jun Mongoso, manager Kanawas, nagagalong tabang. Piga-action naman ninda,
may pigdagdagan silang pumping station. Hindi nga rin niya sa may high school. Halo na yun, ma'am, taon na yun, ma'am, di nakakakuha ang tubig para makadagdag ang supply kang tubig. Kailan, hindi po yan sa may high school, gawin 5 taon na yan, di sila nakakakuha ng tubig. Sa samuyang pagbabalik, Camarines Norte Police Provincial Office may bago ng PNP Provincial Director. Yan ang sinibapang nangingenot ng mga barata, digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, padagos na pinagbibilaran ngunyan sa Barangay Hall kang Barangay Kararayan, Syudad ning Naga, ang magtugang na binawian ning buhay sa sarong kasulo kan nakaliis na simana. Sobraman ang panghihinayang kang mga maestra sa inabot na trahedya kan magtugang. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa bakanting tukawan na ini sa second floor kang Salonggigi Kararayan National High School, nakatukaw subot ang duwang magtugang na sinda Marian asin Michelle Biñas. Alagad magiging bakante na lang ini ngunya na taon. Hulitaan magtugang na Biñas ang binawian nin buhay matapos makadamay sa nasulo nindang harong kan nakalihis na Miyerkules na banggi. Desididong makatapos man kuta ang magtugang ng Marian asin Michelle, hulita maot manindang maging maestra. Sa interview kan siya ng TV48 Naga News Team sa mga naging maestra kan magtugang na Biñas, niladawan ni Ma'am Marjorie na mabuot na estudyante ang duwa. May respeto asin maurop sa klase na sobrang pinanghihinayangan kan maestra. Ang performance po ng mga batang yan ay
napakagaling po nila sa klase. Ano po, masipag din po sila sa klase, sa mga gawain po sa paaralan, masipag po at maasahan. Ito din pong batang ito ay sobrang galang. Ano po, kahit saan ka nila makita, talagang magbe-bless po yan. Alos, dadaan ka pa lang, nakangiti na po agad yan. And then, yung mga, the way sila magsalita, talagang hindi mo hindi mo talaga ma-expect na yun talagang mawawala agad yun, yung mga alaalang na ibigay po nila sa amin. Hindi lang po sa akin, pati na sa mga kaklase niya na napamahal na rin po sa kanya. Maugmama na pinag-istorya ni Ma'am Mercy ang naging ibahan ninda kan siya naging maestra kan duwang magtugang sa subject na mathematics. Sigon ki Ma'am Mercy, aktibo man ang duwa sa klase, huli ta daw may mga oras subuot na mayo ining balon, nilalakaw kan magtugang ang eskwelahan puon sa indang harong para sa na makaklase. It was very happy, ma'am, ang experience namin. Kasi nung grade 7 kami, sila doon, sobrang very active sila, ma'am. Tapos, matulungin. Tapos there are times nga po na kahit wala silang mabaon, na pinipilit nilang pumasok dito. Tapos naglalakad pa din sila. Matyaga, very matyaga po sila. So, ayun nga po, nakakabigla na isang iglap nagkaroon ng aksidente. So, ang masabi ko lang po bilang advisor nila, napakaswerte ko po kasi nakilala ko yung mga estudyante na tulad nun. So, bihira po, sabi ko nga po sa kanila, tiyaga lang, and respect, discipline. Yun po, yun yung mga qualities na talagang pinakita nila. So, kahanga-hanga po. Ako po yung sa math subject nila. So, kapag oras na po ng math class namin, on time sila. Tapos, pag-recitation, always prepared naman po kahit may mga challenges. Of course, may mga challenges din po lahat ng estudyante, especially sa math. Pero they face it with yung kahit may challenges, kayang-kaya po nila. Yung ganong attitude po sana is sana lahat ng estudyante. Kaya nakakapanghinayang po. Huring nakaibahan man ni Ma'am Mercy ang magtugang kan nakaaging Lunes, June 8, sa blessing and turnover kan sa Longgigi Cararayan National High School sa siyudad ng Naga. Mientras tanto, sa June 17 manahapon, nakatalaan ng ilubong sa Concepcion Pequeña Cemetery ang magtugang na binyas. Pinagbibilaran ang magtugang sa Barangay Hall kan Cararayan. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, dakula man ang pasasalamat ni Ryan Binyas, ama kang magtugang na Marian as Michelle Binyas, huli tadakulman subuot ang nagpapaabot ng tabang sa sainda. Kabali sa pinasalamatan kang pamilya si Barangay Kapitan Rodrigo Agravante. Hulita tinugutan subuot sinda na sa Barangay Hall na lang iburol ang magtugang habang mayo pa sindang harong matapos matumtum ini kang kalayo. Sigun kay Ryan Binyas, tatawan man sinda ni Mayor Leni Robredo ning bagong harong na maiistaran asin kapital sa pagnegosyo. Nakatalaan na maistaran ang harong na itatao kang alkalde pagkatapos na mapakarahay subuot ang linya kan kuryente asin tubig. Pupunta ka sa barangay, tayo po ang sabi sa kapitan na hindi po sila ilagap. Tama man po nga kani maduduman na malagakan. Inoperan po kami kang mabuoto ng kapitan na Rodrigo Agravante. Hindi po sa kitang barangay yun. Bali po siya nagtarabang po, punta ka punto. Dahil patod po sa pagtabang. At kinani po. Dahil gusto, hindi ko dumamay po sa inyong pamilya. Nagpapasalamat po kami sa mga nagtarabang. Lalong-lalo na po kay Mayora, kay Kapitan Agravante, sa mga barangay opisyal. Patabang po kami maistaran metro, bali po, doa nga po si Pia Tao Samuya, wala po nga po, inasahan ko at ako lang, sa akin po wala po, matawan ka po. Kaya nakakaproud po kay Mayor na
Pintawan sa nila. Mais na yan. Opo, nagkalaman po yung tabang sa nila. Natupok talaga po si Aaron Lee. Kaya matawad-tawad ang pagkapasunod ng nalila. Bali po, ang sabi sa mga kompleto niya po dahil naman si Corrente, Tobig, kananin kung mahal lang kami isipin. Tapos sinigros yung magkawa ito dahil naman dito. Opo, dahil may tindahan po nga kami. Sa police report, 102,000 pesos na kantidad nin subuot ilegal na droga asin sarong black caliber 45 pistol na may laog ning 2 bala ang nakua kang Naga City Police Station 1 asin City Police Drug Enforcement Unit sa 2 street level individual na sinda alias Eli, 46 years old kan Santa Cruz, Naga City asin alias Rain. 26 years old, residente kang Zone 2, Marupit, Kamaligan, Camarines Sur, matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kan Sugmang Udto sa Acacia Street, Barangay Abelia. Na-turn over naman sa forensic unit ang pinagtutubudang shabu na nakumpiskar mantang ang badil na nakua ang yaon sa kustodiya kang Police Station 1. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Elmer Azures, haloy nang nasa watch list ang 2 suspect huli may mga dati ng kaso sa pagbalgar sa RA 9165, RA 10591 asin robbery ang sospechado na si alias Eli, mantang robbery man ang dating kaso ni alias Rain. Sa ngunyan, pinag-iimbestigaran pa kan PNP kung sa inhali ang badil asin droga na nakua sa mga sospek. Meron po tayong buy-bust operation na gawa kahapon. Dito po yan sa Barangay Abelia, Naga City at around 12:35 p.m. June 14, 2026 na kung saan may 2 po tayong suspect na nahuli at ito ay nahalos nasa 20 grams na shabu, believed to be shabu. Ito po ay nasa kustodiya na po ng kapulisan at yung illegal na droga po ay nasa crime laboratory na for evaluation. Po ay mga nasa watchlist na natin at continuous po yung monitoring natin at then such time na nagkaroon na po tayo ng konkretong informasyon at yun nga po is nagawa na natin yung buy-bust operation. Opo, meron din po tayo upon search, meron tayong nakuhang isang baril sa suspect at kasalukuyan po pa natin inaalam kung saan manggaling ang nasabing baril. Loose firearms po? Loose firearms po yan. Nasaan na siya ngayon? Nasa kustodiya na po ng stations na. Sa ibang police report, mayong nahiling na foul play ang Naga City Police Office sa pagkagadan kan sarong persona na nadiskubri sa Arana Street, Barangay Santa Cruz, Ciudad ng Naga. Basado sa resulta kang soko, natural death subuot ang findings digdi. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Elmer Azures, posibleng inatake ang biktima, huli may helang ini base sa medical record na itinao sa PNP. Ang nakuanggadan binisto sa alias Val, 48 years old, sarong parking attendant asin residente kang Jacob Extension, Barangay Liboton. Sa ngunyan, nasa purinarya na ang bangkay kang biktima. Doon po sa nakuanggadan, ang findings man po ito ay natural man po, may man pong mga foul play, tigsuko man po yan. Ang findings man po ay natural death. At yan po ay sarong PAAC member. Ang kapulisan po ng NCPO ay magpasdahat na lang para makatabang duman sa pamilya. Igwa po. Base po duman sa resulta kang autopsy, ay sa medical niya, igwa po siyang kill. So inatake na possible po inatake. Sa ibang barata, sarong Police Lieutenant Colonel Aldin Adriano Balagat ang karibay ni Police Lieutenant Colonel Josepa Safe sa pagiging pamayok ang Provincial Community Affairs and Development Unit. Si Police Lieutenant Colonel Zafe ang pinag-relieve na sa Camarines Sur Police Provincial Office
asin inilipat sa Catanduanes Police Provincial Office. Dainaman pinagdetalye ni Police Colonel Virgilio Ulalia Jr., Provincial Director kan PNP Camsur, ang rason kan pagkakarelieve ni Police Lieutenant Colonel Zafe sa Camarines Sur PNP. Hali subuot ang direktiba sa PNP Regional Command 5. Si Lieutenant Colonel Zafe, pinalitan na ni Lieutenant Colonel Balagot, and nandiyan na siya. Nag-assume na siya bilang Police Community Affairs Division Chief. So ano sir the reason na palipat ni Ma'am Zafe? Hindi natin alam yung reason kasi yung order naman galing regional headquarters. So, alam nila yan. Sa ibang barata, may bagong PNP Provincial Director na ang Camarines Norte Police Provincial Office matapos ang pagreretiro sa serbisyo ni Police Colonel Paul Abay. Kang nakalis na aldaw, pinanginutan ni Police Brigadier General Erosito Miranda ang turnover of office sa Camarines Norte PPO. Si Police Colonel Dave Mejia na dating naka-assign sa Highway Patrol Group ang bagong Provincial Director ngunyan sa Camarines Norte. Sa ibang barata, Camarines Norte State College formalmente nang pinagbisto bilang sarong universidad. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Hereby confirms by virtue of Resolution Number 309-2026. Saro ng universidad ang Camarines Norte State College o CNSC makalihis na midbidon kan Commission on Higher Education o CHED and Bank ang conversion kaini bilang University of Camarines Norte o UCN. University of Camarines Norte. Pinagbistokan Commission on Higher Education ang University of Camarines Norte university status sa paagi kan CEB Resolution 309-2026 na may petsang Mayo 25 taong 2026 pagkatapos na kumpirmaron asin masiguro na ini nakakaabot sa mga requirements sa Erarum kan Republic Act 1139-9. Pinagnombrahan bilang pinakaenot na presidente kan UCN si Attorney Ryan L. Estreves pagkatapos na magserbi bilang ikapito asin huring presidente kan kolehiyo kan Cam Norte State College. Sa saiyang mensahe, tinawaan commendation ni Estreves ang paghihinguwa kan gabos na dating college president kan CNSC kan gabos na staff asin mga stakeholders para marealisar ang pagiging universidad kan kolehiyo. I would like first to thank everyone, as in everyone who contributed for the 8 years that you have been doing this. We give thanks to Sir President Rusty Abanto, to President Marlo de la Cruz, all other presidents, starting from the first president down to the 6th president, my predecessors. They have all been our inspiration in making this very, very important, successful, important, very, very successful, and very, very, ano bang word dito? Sobrang daming words na hindi ko ma-explain. Sa press statement kan UCN, sinabi kaini na ang pagiging universidad bako sa nang pagribay nin pangaran, kundi angat bilang sarong state university na matawan nin pantay na akses sa dekalidad na edukasyon, bako lang sa mga jóvenes kan Camarines Norte, kundi maging sa bilog na Bicol Region. Sa bagong kapitulong ini kan kolehiyo, pig-asigurar kan Universidad kan Camarines Norte na padagos nindang papahiwason ang mga programang akademiko, research, extension service, asin iba pang programa sa digital na pagbabago na nagsusunod sa mga sukulan sa edukasyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Iyan ang mga bidang baratang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baratang garantisadong nangingenot at napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga barata asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya. Asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa NCF,
tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiuwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.